АллахӀа сан дена шайх Мухьаммад Амин аш-ШанкъитӀина говзалла еллера Ӏилма лелорехь, Къуръан довзийтарехь, цуьнан маьӀна даста а, цунах кхета а. Иза говзалла ю. Масала, нагахь санна морфологи хьахош долу аят деача, морфологи хьахайора цо. Синтаксис хьахош долу аят деача, иза а хьахайора цо. Динан баххаш дуьйцу аят деача, иза хьахадора цо. ФикъхӀаца доьзна долу хьукам дуьйцу аят деача, и фикъхӀ хьахайора цо. Риторика юьйцу аят деача, и риторика хьахайора цо. Нагахь санна аят логикаца доьзна делахь, цо логика хьахайора. Къуръан массо а хӀума билгалдаккхархьама доссийна ду. Сан да и Ӏилманаш Ӏамийна вара, уьш лело а хаьара цунна, Къуръанах кхетарехь а, и билгалдарехь а, хӀара доцца аьлча ду. Даца яздина долу Адваул-Баян олу жайна Ӏелам нахана юкъахь лераме керла хӀума дара. Ша жайна шина декъах лаьтташ ду. Дуьххьарлерниг цхьа аят кхечу аятца схьадастар. Ӏелам нахана юкъахь девзаш хӀума ду и. ШолгӀа дакъа шена чохь я Ӏибадат даран, я кхел яран, я юкъаметтиг лелоран хьукманаш хьахийна долу аят, кхечу Ӏелам наха хӀун аьлла а хьаьжча, цуьнан дешнашца и аят схьадастар дара. ШолгӀа дакъа муьлхха а Ӏилма Ӏамочуьнга далур долуш хӀума ду, амма дуьххьарлера дакъа ша деш хӀума дац алар дац, АллахӀа шега холани дина хӀума ду и алар.